Mutangila bilamba diba dia dilolo, Mutangila dibungu, mutangila kwetu mu tshijima. Poumon économique est l'un des plus riches territoires minerais du Kasaï oriental, compte ses leaders bien connus et influents, au nombre desquels figure l'honorable député provincial Roger Kabeya Tshimbundu-Nkulu. Issu des entrailles de son Miabi natal, l'homme semble ne pas être dépaysé, car étant dans son élément naturel, dont il maîtrise quatre secteurs et connaît avec doigté les réalités profondes. Roger Kabeya Tshimbundu reconnaît dans la foule un ami, collègue d'enfance ou comme son enseignant de 5e primaire de l'EP Saint-Laurent de Tshijiba, très ému de retrouver un brillant et élève modèle de son école. Mulongeshi wanyi meme wa kitano atu Tom Stani ushiji ulongesha Shilongesha. Ah. Ukani bidimu bingi? Simwezi bidimu bya samu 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 ni mwa bulongeshi. makumi abiri na kama ubwa ansenyema Ndi bachilele bikali bingi. Bitule biro 86. 86. C'est depuis 1900. Ni makanda onse. Roger Kabeya Tshimbundu vumulonyi kaya vumulongesha. Mulonyi mulengele ubone lutule twajegise. Wali umwana wa lutule yasa. Mobilisés dans tous les 18 groupements de Tshijiba, hommes, femmes et enfants, mais surtout combattantes et combattants de l'UDPS Tshisekedi, ont escorté l'office maison dès l'entrée du chef-lieu du secteur de Tshijiba. C'est un carton plein qu'il fera avant d'atteindre le centre d'enrôlement. Sous des chants de joie, Roger Kabeya Tshimbundu a, comme son épouse, accompli ses devoirs civiques, passant par toutes les formalités du remplissage de la fiche jusqu'au passage derrière la machine et la livraison de la carte d'électeur. Les agents de la CENI Tshijiba travaillent plus que c'est d'ailleurs. La carte est tellement meilleure. Faites-vous enrôler. Voilà le maître mot de celui qui est également compté dans le rang des cofondateurs de l'UDPS. Je suis totalement satisfait d'abord de l'accueil qui m'a été réservé par la population du coin, la population qui est en détresse mais pleine d'espoir. Donc, et je viens de remplir ma formalité, ici. J'ai obtenu ma carte, mais je constate que le travail s'est très bien fait ici. Et j'ai ma carte est très bien présentée, avec le visage tel qu'il est. Donc tout ce qu'on nous raconte, c'était des mensonges. Pourquoi vous avez attendu les derniers jours? Je suis l'homme qui clôture toujours, parce que je suis là pour corriger. Mais moi, c'est pour lancer aussi un appel, afin qu'à Tshijiba, Antoine Félix Tshisekedi soit voté à 100%. Non, non, la cooptation est rotative. Il y a une alternance. Pour le moment, je m'en référerai à mes camarades de combat parce qu'en fait, avant d'être chef coutumier, j'ai toujours été cofondateur de l'UDPS. Le même jour, Roger Kabeya Tshimbundu a donné un méga meeting au chef-lieu de Tshijiba à l'initiative de la sous-section de l'UDPS. Évoquant l'expertise et la riche expérience de l'honorable Roger Kabeya Tshimbundu, particulièrement son passage à la conférence nationale souveraine, en tant que porte-parole du puissant groupe d'invités à l'époque qui représentait toutes les personnalités politiques de la RDC, mais surtout de son passé de député national, membre du Haut Conseil de la République, l'UDPS Tshijiba exhorte le secrétaire général de l'UDPS, Augustin Kabuya Tshilumba Mwanaboute, d'apprécier ses atouts afin que le secteur qui a toujours été sous-représenté soit cette fois-ci considéré. Yeye bajimula va mutanyi mumwana muji misoko ya bangambo bende misonsoka mishale kuchibamba change chishelelo lupo ubetobwe wamwanyinga yenda mujibana bamwa belela banshumu mubulaba wamwanyi mesolendanga wamwanyi mashinyi muvenda bwere muhe chiminga ya betobwe echiyekana katiri bantu baba twelele menshi mutu twakora bwari bwende mutu eske nibakula muchima mwendo obukalenga bwakwenza sheria kwetu kunayo kwai eske nibakula bwakulongolola na shapitali kwetu kunayo kwai nase muitobo bwa mujimu wa sangara senge territoire anyi wa vitu vya maloba luka 85 bikala wenu muntu kayiko wako eske nigeze gani kiboro batu twabone e umusango. Nansha biswa nansha kabiyi biswa, tudi twambila Augustin Kabuya Tshilumba mwana abuta ne bwalu nyuma ne tuka ne nkwasa yabu kadi mwa nkwasa ayi tudi twamba ne bavuluka jina dia Roger Kabeye Tshimbondo Nkulu Ketobwe bwadiwela presidenti dia l'UDPS Tshisekedi Ketobwe. Prenons la parole. Le député provincial Roger Kabeya Tshimbondo Nkulu a dit sa volonté de se soumettre aux soucis exprimés par sa base. Nanji kunwela twasikijile wa bungi nenu bana bonso ba mu UDPS Tshijiba bua tshinyi bualu nwaleji bulela nwaleji bua ni ndi mwana mwabu mukuna kudikasa bualu ba bungi etshi tshikondu ki mbamanye to. Hein? Katenda kukopa kansala. Ah, kadi ndi mwana wa mu Tshijiba ndi muje kudi bintunto bya mu tshisero tshia disambo tsha mwamukinza mwabeo bya mu tshisero tshia disatu kudi nkuru ya kulubi muje mwenga ndi mumona mwana mukwavu mumulongo nenda mwabeo mu Saint Laurent si mwamba mwamba garenga mwamba wao nalonji mei adibamba kudi president wetu Kabwe chene chini wakumushangi kusakijile to twami ni mwamba ditunga mutamba bonso mais chibi UDPS parti wa discipline ibona musango mushala simva candidat gouverneur simva ba député ba bunyi même ni sibaka bakandeli kuni mwa ditunga kadi ayibwe ku masungula ba candidat bobu ku ngambile to basunguli muntu kampanda nashimuvu byenzeka mushinzu byenzeka au ngami ni to kata ntufisha muri bilembi to bwachi meme ndi mukula kajirano mu UDPS hato abangi te tuchirungu cha mvita kama banje kufuka chisumbu to bibangi no masakara kategelai bwalo paka wabu kama mwana mbili histoire auto malo ama bangi ku masakara kategelai hashibe ibubantu kuba kwa nsumpi mumai ilibe libaya chuito mwana mfanga betu balungenyi Etienne Tshisekedi wa Mulumba Joseph Ngalula anakile makanda mpinga Isidore Kanana Chongu ni bakapita batomito banshi bangali funda mikando ni baji kondo wanu manyisha batuma ku Croix Rouge International batuma ku ma Amnesty International bakumenyisha ni kwetu kwasanga no kubipa kwenzanyi mbashibe bantu kwetu bahita bunyi kilibe lilimviti banga ya bachigirwa wa Mulumba contre Mobutu di bari mema henyi mwedapu nchimwana mulonyi mu 6e tuveni bali Vital Kamerhe ukali ku ukali mwene UNC ambaronyi betu tetu mu scientifique e bobu mu scientifique tetu mu littéraire kime batu abangi tetu malo achididi to ni mutu choku chinsansa tutwanga mitu ni bambole nga wa Mulumba baize mukanda wa 52 page bavuga abanye mukanda mu balonyi ntwetu tuchibana bategeta chikondo achi ni muri bara kwenze UDPS mu 82 tetu kibavu cellule ya kumpala ya UDPS mu campus ka Chinsansa mu campus amu tuli fata mu bwa UDPS toshimikanda kudi mana kana kile makanda Etienne Tshisekedi bokalongele venyi mu Brazzaville tusabuka mwina mu mukanda mutumiranu UDPS balu mu Brazzaville chikondo achi Rafael Musampo ni bongo na mulongesheo kibutani UDPS mu Brazzaville Etienne Tshisekedi ni hano jibiyo muntu amu kanu shadi ba refugee to ni kana ba kamona kamba bakuru kwa mbere bashaka nikora no muri mikando yonsu ya chisumbu nutu twagira munemu kiwe tumuri mutu butonza bwa bari bo kukwata rero ko ranu mumai bagushibeye karibu wa moyo mukora ko tubeshe kuri ba shabi ko kabeto abu tubana tusambuka mbuwa eto Fleuve Congo habwatu nimikandi yetu amisokoka bakumutwadila mu Kinshasa to ni mutwaro kuyo ngabenda kutogo uri mwenza UDPS Afrique mwane ibate tu mutogo kwanza selile mu Abidjan kwa mu Accra kwa mu Cotonou bali bali mikanda ya conference nationale ya kumpala ya mu Afrique twetu baitwa jimkulumba Tshisekedi bakuru mushindo wa kuchimulula mu butu munemu bilonde shiri mu kubenza ku Cotonou na nkuchibano chikondo achi tidamu ni UDPS tetu mu munemu ni mbere diaspora kadi ndimanye ni twakashala to ba membre ba comité national wa Chisungu nanku ndimumanye ni katwene mwakwamba byabunyi to bwali histoire. Wa tshisumbu tudi nenda. C'est à Bena Tchidiadia, en face de la paroisse Saint-Laurent de Tchijiba, que la délégation a passé nuit, puis regagné Mbujimaï 24 heures plus tard.